Liyoñ hop i ti bôt. I ngéda basôgôlsôgôl, nso mut u bé pot bé i ti. Muda a bé pot bé libay jo ki jo. A bé sooga nlôm mahoñol méé. Bôt ba bé yén bitinga bitinga, inoñnaga ni mandap map ma bikôkôa ni mababa map. Hiki mut a nyééne i mut a gwé kunde hop i mbus. Bôt ba bééna kunde hop bo bana le, mbombok, nwum, mpôdôl mut, ngéngé, mañ litén ni ntôô mut. Hop u bé yôña ki i ngéda i ni nkuu ligwéé. Bana bôt bape ba bé sooga bapôdôl bap mahoñol map inyule ngén Basaa i nkal le man nuga a ntôp bé lihan. Mbombok a bé ki le a ôm jai ni maange wéé tole man wéé i unda le a mbugi bé, wee i yom ba nkit a neebe yo. Bambombok ba nla ti nye hop, ndi nye a mbat bé hop. A bé a bana ngaba. Yom di nlama tééda i yé le, ba nkit bé mbombok hop to ibale hop wé u yé mbe, letee a mal pot. Hop u bé bé tjaga tjaga. Hop u bé le, ibale bo ba ntjak hop i ti, tole mut a mbat mbadga, bôt ba mom nwee, ba nok lisuk jé li hop. Mut a bé le, litjagak jé li hop li ntiimba hop wé. Ha ni nyen bôt bahogi ba bé ba kal nye le, Yén isi. I ngéda ba nkal mut le, Podok, wee a nyi hop. Hop i ngéda mut a nwo. Ibale bo mut a nwo, njee a kôli i yoñ hop inyu i toñol niñ yé? I mut a nyégle i bum nyen a ntoñol le mut wé a nwo kii, a konok kii. Ibale bo a konok ndigi nso kon, a nkal le a konok. Ndi ibale bo ba ntooga le ba nol nye, a nkal le mut wem nunu a nwo, ba bi jés nye mbôñ, a sôô, ndi me nyi bé me njee a mboñ i jam lini. Mu kiki a pamak i mbédgé, bape ba nkal le nyen a nyoñ kon, hala wee a ngwel i mam mé. I ntén mut u, ibale bo i nene hala, ndumb yé i ta bé. Maéya momasôna ma mélél ha. Ibale bo i mut a nwo, a boñok bé bibéba bi mam, ha nyen i mut a nyoñ hop a ntoñol niñ yé. A nkal le, I mañge nunu a bak mañge biliya. A mbii nwaa, a ngwal bon, a nomna nwii kiki sém, nwii kiki kaa, a bak bé mut mindañ. A mpot le, I mut a mbat nye pil, a loo lisoñgol, a mom nwee. I ngéda u mpot ntén hop unu, u ntelep homa wada. I ngéda u nit mut mbok ilam, mut a ntimbhe ha bé we. Tééda le, hala kiki mam man mee a bi kéne i ngén ini le, Hinuni i ngwiina makôô, hinuni ngwiina makôô, mut a ngwiina i nyo. Wee hop i bé yom i matarga ngandak, inyule mut a bé le a pamna mindañ ni mut tole a sagne inyu bibuk gwé. Jon liyoñ hop li bé bat ngim ngôôba le bôt ba kôba le bôt ba nkôôba we. Jon mut kôba a bi ti soso mahee i bada hop i i ti. Inyu hala nyen pék bôt ba kôba i bi nene, i hol ki. Ha nyen ba bi yigle bés mangén i ke bisu. Jon di tééda le ngim mahop boñge bon ba mpot mo. Mahop mape bôda bon ba mpot mo. Mahop mape ki, bôlôm. Mahop mape, bambombok bon ba mpot mo ni mimañ mi bôt. Jon hop u gwé bikuum ni mambe.